pangkai shwaina bung somna hlimna le hlotlina chabi hlimna hi thu oina in ngatani pate nu te le kan sukula zirtir to te hian thu oina chungchang zirtir hi zirna changkang zo ka ni ti shreng ro se he zirna hi da poimo ani tok lo fo mai no pangta chu an phur dan ang om lovin kai raina fel tak nuaya om se an hlim fe zo kang no pangte chuan anu le pa thu chu oi vat futreng mai sela chu chuan atlim beranga pathian choi moina le khotlang ta na thatna ani bokang no pangte chuan chung ko en rel bol na dan nuaya in tuklu chu anzalen na fam kemani ti zir sela ring tu te poin he zir lai pathian dan anzom na chu anzalen na fam kemani ti hi zir ve ro se pathian du dan chu vanram dan ani chu dan chu mishing nuna ro rel tu ani chung chuan pathian chung te zong chu an thiang hlimin an hlim veka ma se dan thiang hlim bo chiat alo ni khan ichik na te boy na te o na te alo oma van mi te zinga then khatin an tuk pha bok kan le chung kwa hian pathian dan chuan za hlo ta viau sela chu chung kwa te hi an hlim ngotang thu oi lo na in eden a hlo tir adamale eviten atira thu an oi lo dan kha khovel chanchin ziana achang takati lanania khawoi khat thu oi lo ziu na khan kan nu le pa ma saber da chu eden huan moi takha a hlo tir ter mai ani awa hove mole thiro pui takani lawa wang khan lomna chan thatak kan nei thiro pui takti wang ni se chu thu oi lo na hi apung na sale zolang pathianin eden huana nu pa omte afya thena azonga anjonga thilte perani thu oi lo na le bo chha na ti pathian tan na sataka thin urna tham ala ni renga thilte reuti terin omlo na chuan ti damani vat lo chuan bo chiat na sataka ashwai luta oi lo na satlam ni lovin oi lo na shim hi dan bo chiat na ni ti sa le tharawa hausak na lungphum ti sa thil le tharaw lama hausak na hi pathian dan zom lawa in ngatani ma se pathian thu chu kan chiar lawa ti chuan taimataka pathian dan ngai thlatu le taimataka ma ni chung te zirti thinten mal somna andon dan chu kan shebel hle pathian thu oi hi kan nun na le kan hlimna ani khovel kan en hian pathian dan ngai sang no tu te sual na le boina awangin a room ti kan hmuwa huan thai tangten amal somna anu ker boka leya athu pek zom tu te wang chauhian aro rel na chu ala hen chuak lo ania azangai na chu ama mangai na a chi tu te awang chawa lapot sei ani no pangte chu thu oi na konga shwai ro nu le pa te chunga hian thu oi na konga an fa te khau ta ka shwai turin mo phuna thiang hlim chu a in ngata kan hun ton mek le nakin huna kan hlim na tur dik tak chu lalpanati ti zel thei hiani nu le pa te u krista chu en ton ro u setan ero chuan he thatna dan sang tak mai hi kongtin re ngati chat tumin a khau lutuk ati ang chuta tak chuan in na chu in fa te chu no pangte an lani laya an ru pathian an pui siamani ti tu nge choni krista chu khovela hian an omdan tur entina nung ni turina lokala ti chuan nu le pa tun huna ta na thu tak ring tu in ti te chuan pathian hmangai na adan te zom turin an fa te an zirtir turania he hi nu le pa te tan na poimo le ropui perani pathian ruwa mandan chu no pangte le thalai te puin fing takin sethiam se filna le sualna thu oina le oi lo na te po sethiam se ti hi ani thu oi na hi lomna lo ne ro se nu le pa te chuan an fa te chu bible tlar tin le thu pek tin te chu temte te pathian dan thiang hlim za lo na lan tir hau lovin an zir tir turani pathian chakna in ngatsela mirin omlo le thu oi ro te po thu oi na a shwai kir tur le afa pa pe tu lal pa chu
alaka an fa te an rin the na na veng turin di rol se pathian chuan mitin chunga amanga na ren ruwa lo chu lei buak achak ema lim taka adu zong an ti lai te hi mu achaka an chunga thil ti theina ada nge mai ama rong bol na an manglet le lai te an bo ruak she pha zung te na Krista mi fel an ni theina kong om chhun chu dan zom hi ani ti an zir tir lai te amuchak em bok.